Aruiwui masot laa sākhami Wonyaoli ningshilāk haira, mathālāk eina sākhami vang. Nathum kaikhana masot laa chili CLFC da kasang chi phap matāleikha, hi abbreviation na. CLFC kaji hi Coxtown, Lingarajpuram, Fraser Town, Coles Park, tang matina ngarumlaga kasāna, kasemna. Kha tang mati hi thāda kathāda lengrok haokida laa sāra jiakha apam akhali kharā hi chak machānāk thuikida Wonyaona tang mati mahut eina sāmi kahaina. Ajawui service chili ithumwui ngasotnaowui zakmai kaida theilaga ringphālāka, matailāk eina ishiwui deacon sākasā Susan, ali theilaga ringphālāka. Susan hi ngalāngzar haokida, kala phasā kachihaoga kachot haokida, kasāng marāthura, awui vang thangkachida ithumna seihā sāmi jina, Susan eina akharwui vang, aja azak theilaga ringphālāka kaji chi Susan eina akhara Virmalli hāngngai. Kakhaneli ngahor tangva, achonnang sakzālaga arui chi athang chi kharā thei chang ngahor chang, athang chi amang kharā thāda theiya, na preiva marā do. Preiva marāmana, pāngkhai maningdala chang. Nanili ithum seihā sāmiya, naniwui sakzā program chi marāranglakha, naniwui mirin chi ringkaphā mirin ngasāranu. Chieina ishiwui Sunday School wui Superintendent sākasā Jesse Chamroy, hi Luther Chamroy, UBC li arui Associate Pastor sāda khalei preivana, a hili kashok rāpamlaga a hi akhama shim unghaora, awui ot kuphaira, chieina Jesse lila church wui ningkashi kala seihā hi chiphunda lei. Jesse na nakchi ningmikhala? Nali makathei khalei leira, chili akhanukli, china chi Jesse Chamroy chang, ishiwui Sunday School wui Superintendent sāsā china, hili ot akha vang tālaga kupsanghaira, akhama hanunghaora, nawui songzā kazat, nashinao naniwui songzā kazat hi mahaimiranu kala church wui salam hi nakhara kala UBC li ungmilu kaji hāngngai. Ajawui tui, lecture hi ina substitute eina makhalatluike, chieina, arui iram tui makashā Theory Longli, Huimichon Longna asam makhalatmihaolu thāda chang. Asam mashong kazat thāda khalatmihaolu thāda chang. Preigahar conversation hi lummeikhavai vang, chimling kamrāli preigahar conversation sākhavai topic la malei jila, ya. Chieina thāda asam makhalatmihaolu Huimichonna cho. Jishuwui mashun makhui khamashung khangarong kala leikashi hi ngakai khangalāka. Kala awui mashun makhui leikashi kathā hi maleiluimana. Kala maleiluimara. Awui mashun makhui leikashi kathā hi. Ithum mikumowui mashun makhui leikashi hiya ngateiya, ngazana. Yangsa, mikumowui mashun makhui hi kathākhala kaji. Indonesia eina Thailand li nana ari hi phungzatakha, smuggle sāzatakha, ari jiakha heroin sāzatakha, chiwui dandi chi nawui manglā khuithuimihaora. Jail lila sangki kaji maningmana, jail li kashok sanglakha, nali bichar sālakha, nawui manglā khuithuimihaora. America li nana mi shaothattakha, nana nganuida leikha matheithura. Zingkum 17 wui azing, 18 wui azingkha matheithura. Kha na rarhailaga mili shaothathaiakha, thāda mashoila nala nawui manglā chi sorkarna khuithuimihaora. Ari kapsanglagala, maningakha electric wui pamkhongli pamngasaklakha manglā chi khuithuimihaora. Mikumowui mashun makhui hi thāda phākhui kajina. China li 1980s eina tangda pheisā zākha government wui kathāna mi akhana ot, mi akhana ot rāphālaga awui eina pheisā khuikha, pheisā kazāpa chiwui manglā khuithuimi jina. Chi mikumowui mashun kakhui kasādala, nana nguihaola, arui mashungkhuira, kathāda mashungkhuira, nawui manglā hi khuira kajina. Chieina kum 21 mamangli China li aramwui singom akha kazik eina kachar panda pa chi chang, chili kapthatakha, kapkathat pa chili sorkarna awui manglā khuithuihaowa. Chi mikumowui mashun makhui kachithāna. Khangui kasā haiakha kathāda mashungkhuirakhala kachina. Arui chang India lila mashun makhui matang hili ithum khangazek kachungkha leidalei. Kashmir li achonthang shanao naoshinao akha, zingkum 10 makārang kaji akha, ali yarnaobing tukmikahai, shaothatmikahai yarnaobing chili kathāda bichar sāsikhala kaji arui hi yanglāk eina ithumwui social media li kala arui ithumwui court li ngazekda khaleina. Kachungchangnava yonkahai mibing matailāk eina khani police wui officer akha, kayarwui kathāna akha zangdalei. Anili phasi sāhaolu kaji hāngda khaleina. Mikumowui mashun makhui chi chithāi. Nguihaiakha tandi chila tākam eina khuilu. Naoshinao akhuiwui manglā khuithuihaokida, khuithuikahai mibingwui manglāla khuithuiphungra. Hi mikumowui angkana. Aja ishi Bangalore lila hiwui maramli meeting sāra ji. Chieina ina ashiwui advertisement chi pāyangakha, nguikahaibing chili phasi sākhavaiwui vang meeting sāsa kaji hi hithāda zangdalei. Chi mikumowui mashun makhui kaphāna. Jishuva chi mathāmana. Jishuwui mashun makhui kaphāva ngateiya. Ali shaokathatbing chili a athut khuira da marāluimana. Kha awui manglā kakhuibing chili ana manglā mira da kathiwui eina ringshokluikha rai. Chi khangatei khuichang, mikumowuiya, nana iwui manglā khuihaiakha, nawui manglā chila sorkarna khuira kaji. Kha Jishu pava awui manglā mikumona khuithuihailala, kathiwui eina ringshokluilaga athut khuida kharā maningla, kha manglā hi mika, khuithuika kaji maningla mika da rai. Ali sākashibingli Jishuva sheba sāka da rai. Ali rekkakharekbingli Jishuva reisang ngasakmika da rai. Ali yangkashibingli ava yangsangmika da rai. Ali yorkazābingli Jishuva yaohommika da rai. Ali khalan kahai mibingli Jishuva khalāmika da rai. Hikathā tekhamatei leikashi mashun makhui hi Peter eina Johnna phei katek mi akhali raimilakha tamchithei, Jishuwui ngakaikhang kahai leikashi maramli. Israelnaobingna Jishuli khalanhai, kala mi shaokathatpa Barabbasli shokngasakhai. Manglā khame mi kajipa chili khalanhai, manglā kakhuipa chili chihongasakhai. Chieina Peter eina Johnna hāngda khaleipava, nathumna manglā khuikahaipa chi ringluihaira, rāluihaira, kha a kharā hi chakshida sākida kharā maningmana, kha kaphā sākhavaiwui vang rāhaira kajina. Ithumna Bible kapā atam tharan chili mathālāk eina Johnwui paokaphā kapā atam tharan chili ithum munlāk eina pāphalungra. Munlāk eina mapākha Jishuli shaokathat hi Jihudibingna shaothata da mi kachungna khuihaowa. Chieina hithāhaokida ishiwui Vareshiwui history li, ishi Vareshina Jihudili chakshilāk eina sākahai hi leikahaina. Matailāk eina rairei kakhane atam tharan chili Hitlerna Jihudi million 6li manglā khuikahai chang. Chieina ithumna Bible kapā atam tharan chi munlāk eina pāphalungra. Jishuli shaokathat hi Jihudiwui miyurna shaokathat maningmana. Kha Jihudiwui kathāna kaikhana shaokathatna. Kathāna katongana shaokathat maningmana, kha kaikhana shaokathatna. Jishuli shurda khalei mi katongala Jihudinava. Nicodemusla Jihudiwui akhavānda, Joseph of Arimathea la Jihudiwui akhavāna da. Chieina Jishuli shaokathat hi Jihudinana kaji hi ithum kateokha ningshāphalungra Bible kapā atam hitharan hili. Peter eina Johnna raikhami pa hi awui phei teka da hānga. Tangkhul tuina da shamlāk eina thei phei teka kajina. Kha awui pheikhum chi, awui phei mikra chi makhaihaowa kajina. Chiwui atam tharan chiliya mikumowui manglā hi mathākha mamathākhala kaji hi ithumwui asāli chithei chi. Nawui kuisam hi mathāda lei, nawui ahui hi hingda lei, nawui phasā hi aret ungda lei jiakha nawui manglā mathāda khalei khudamna da hānga. Kha nawui phasā mamathāthukha nawui manglā ngazan kahaiwui khudamna da hānga. Nana nawui akhon chi mikhon mashokthuakha nawui manglā ngazan kahaina. Nana zatda khalei chi mathālāk eina ngatartian mazatrakha nawui manglā ngazan kahaina da chi atamli thāda khui jina. Chieina Peter eina Paulna chithāda khuika chi ithum matheithura. Kha chi atamwui mibing chi chithāda khuihaokida kazāda khalei pa hi awui phasā tekda khalei hi awui manglā tekkahaina. Chithāda khui jina. Awui manglā ngazanhaokida awui pheikhumla, phei mikrala ngazan kahaina da hānga. Ishiwui Tangkhulli maleikhala matheithura kha awuiliya phei mikra pheikhum hi yanga ji. Thālāk eina shanaobingli yanglaga awui acham aram, awui mirin hi, hi eina hāngmi ji. Pheikhum hi mathākha mirin mathākahaina, manglā mathākahaina. Pheikhum hi chakshida leikha, phei mikra hi chakshida leikha, makhaida leikha, awui manglā hi makhaida khaleina da hānga thangda lei. Manglāwui mityan eina ithum katongkhali yangakha, ithum hi mathāda zatsālapai, kuisam mathāda shoksālapai, ahui hingpit eina zatsālapai, kha manglāwui mityan eina yangakha ithum hi shaishuda khalei kathāna. Ithum mathālāk eina mazatrarmana. Peter eina Johnna phei katek pa chili Jishuwui ming singlaga raimi. Raikhami hi manglārin mangā vāda khaleiwui khudam akhana. Achonthang Wednesday thang chi Women Bashiwui spiritual seminar hi sāhaira. Kala chili hāngkahaina manglārin reikasang, manglārinwui shongza mirin hi aphang shini eina theipai da hāngda lei. Aphang akhana khikhala jiakha Jishu Khrista thāda kharing. Aphang kakhaneli khikhala jiakha seihā sāda kharing. Kakathumli tharja riana kharing. Khamatili khamashung khangarong ot sāda kharing. Kaphangāli paokaphā hākazat. Katharukli Manglā Katharana zangkhami. Chithāli chang, ina hāngkahai chi tharuk mangai de. Akha ina malaikahai kazanghaira hili chang. Hiwui ngachai hili, mili raikhami hi, hila manglārin zatda khaleiwui amahā akhana. Mili raikhami hi doctor mangna raikhami maningmana, nurse mangna raikhami maningmana, ari mangna raikhami maningmana. Kha na i katongkhala mili raimishap china. Peter eina Johnna phei katek pali raikhami hi ari mishailaga raikhami maningmana. Kha Jishuwui mingli raimi china. Paisala mazangmana, arila mamimana, raimi china. Ithumla mili Jishuwui mingli raimishap china. Hi manglārin zatda khaleiwui amahāna. Kakazā mibingli sheba vākasā hi, hi manglārin thukda lei kajiwui amahāna. Kakazā mibingli shimli vālaga seihā sākhami hi manglārin zatda lei kajiwui amahā akhana. Chieina manglārin hi ithum zatki jihaiakha ithum evangelist masāsālapai, ithum manglā maphungzat sālapai, kha miwui kakazāli ngachonmida khalei hi ithum manglā zangda lei kaji hi mamalaimei. Kharai hi paisa mazangla raipai. Jishuwui ana raizatda khalei atam tharan chili shanao akha zingkum 12 ashee ngayuilaga, shanaopa china Jishuwui kachonli rāsāzakhuilaga rai. Khararchan chiwui athishurda, Lukeli zangda khalei khararchan chiwui athishurda, shanaopa china doctor katongkhali vāyanglaga maraimanei, awui paisa katonga chi heizanglaga maraimanei da hāngda lei. Doctor nala, paisanala maraikharar hi Jishuwui ming china raimi. Peter eina John na Jishu ming singlaga tamchitheiya, raikhami hi lei, raikhami hi samphangngaiakha ning ngatheilu kajina. Ning ngatheilu kajiwui kakhalatpava latunglu, ngareiunglu kajina. Nana arui iwui mirin hi, nawui iwui mirin hi, ithumna yangda khalei hi lanli, khayā kakāli, paisali, pangshapli yanglaga ringda leiakha latunglu, ngareiunglu, Varivarali ngareiunglu kajina. Paisali makahaolu kaji maningmanei, pangshapli makahaolu kaji maningmanei, kha nawui number one pa chi Varivarali hailu kajina. Lairik katam hila makaphang sāpai. Lairik katamli ningsangna haokida Varivarali number two, number three la haithuihaiakha, chithākha ithum latkhaung chi, ngareikhaung chi darkar sākahaina. Ithumwui leikashinao hina ithumwui mirinli number one sāhailaga Varivarana number two, three rāhaiakha, chithākha ithum ngareikhaung hi darkar kasā leikahaina. Chieina Peter eina John na hāngda khaleipava, ngareiunglu kajina. Church chi, chi atam tharan chili otsakli leida khalei church hi zingkum 30 shukha rarsai. Kha athumna ot sāda khalei hi pinglāk eina sāi, athumwuila kakai kakla lei. Kha pinglāk eina athumna ot sāi. Kharai hi leiya. Yarui katonga khok kasā hi arui eina yangakha phāmei. Zingkum 30 kāda khalei church hina ot mathāleng sāsāpai. Tangkhulwui church ithum zingkum 100 lānghaira. Pangshap mashokda leikhala? Pangshap mashokda leiakha ithum ngareikhaung. Society akha sāda, church akha sāda, individual akha sāda ngareikhaung hi darkar sāi. Huikhami, shapshi tuili salvation kaho hi samphang jiakha ngareiunglu kajina. Chieina salvation jihaiakha manglāli huikhami mangli kahāng maningmana Bible li ya. Matailāk eina Acts li, otsakli zangda khalei salvation jihaiakha nawui manglā huikhami mang maningla kha nawui phasā kharai, nawui ning kharai, chingri kahai, chila salvation zangda khaleina. Chieina salvation hi manglā mang khalei kahāng maningmana. Nawui phasā kharai chila salvation na. Nawui ningli chingri kahai hila salvation na. Ithum yangsa, ithum mirin hi maraimada leiakha, Peter eina Paulna kahāng thāda ngareiunglu, Varivarali ngareiunglu. Jishu Khristawui mingli raikasang huikhami hi lei. Jishu Khristawui mingli jiakha Jishu Khristali kajina. Aming eina mi chi akhana. Jishu Khristali ngareiunglu. Chili kharai chi leiya. Nawui phasāwui kharai chi chili leiya. Nawui manglā khavān chi chili leiya. Nawui ning chingri kahai chi chili lei. Hi hāngshapa. Khikhala jiakha i chiwui shākhi akhana. Jishu Khristawui ming china ili raimi kahaina. Chithāhaokida ina nathumli hithāda shākhi sāsāpa. Amen.